Suurepärane! Aitäh, Kei! Aitäh, Loola! Vaata, vaid Loola oli lõpus nii väsinud, et viskas kohe pikali tantsupõrandale. Jaa, aga umbes nii tavaliselt see käibki. Pidused läbi, oled väsinud ja viskad tantsupõrandale pikali. Teie peres on küll vist niimoodi, et ka Loola peab, kui jõuluvana tuleb ikkagi midagi esitama, et kinnitus kätte saada. Iga kord. Jaa. Kas te juba harjutate? Mis Loola kingisoovide nimekirjas võiks olla? No, kõige lemmikum on ikka need toiduasjad. Ja sa andsid ka tegelikult siis iga kord, kui midagi ära tegi, ju midagi andsid. Ja, mis sul seal taskus siis on sellist head? See, mis külmkapist leian. Kotlett on praegu siin. Päris kotlett, näita meile. Või no ära Loolale näita meile. Näed. Ongi täitsa juba kotlett. Kas see on sööda või? Jah, Loola praegu ei võta. Ma praegu võtan. Loola muidugi on valmis võtma. Jah, Loola annab pahandama. Nagu te siis nägite, Loola puhul on tegemist siis tõesti, head televaatajad, Eesti ühe andekama koeraga. Ja tegelikult on temal juba CV-s ka kirjas filminäitleja roll, sellepärast, et ta mängis musta lontis kõrvadega koera No31 teekonna filmis, eks ole. Aga tegelikult, väljanägemise poolest juba paljud tõenäoliselt saavad aru, et ta on krants, kui nii võib öelda, ja ta on leidlaps. Kuidas ta teie perre jõudis? No, ta on segu 7, on ja keegi ei tea, kes on tema esivanemad, aga me leidsime, me ei leidnud. Apteker Kuressaare linnast leidis oma ukse tagant. Kuidas ta leidis? Pappkastist. Läks hommikul tööle, vaatas pappkastis 2 koera. Järelikult see apteeker on kas väga hea inimene või väga halb inimene, et talle koerad viidi uste taha. Järelikult teati, ma arvan, ta oli hea inimene. Ma arvan ka, et... Miks oleks see halvale inimesele koerad? Kui karistuseks, et tegele nüüd siis loomadega, kellel pole omanikku, ma ei tea. Aga loodame, et oli hea ikkagi. Kuulge, kaua läks Loolal aega, et selline tants selgeks õppida? Loomulikult aitäh Koit Toomele, kelle meeletu kolosaalne meistrios siin kõlas, aga seda ikkagi nii lihtsalt ühe päevaga selgeks ju ei õpi. Jube vahva oli. Tegelikult ma tean ju nädal aega juba, et ma tulen siia, eks ju. Ebaselge, mis ma siin tegema pidin. Aga nii-öelda 3:30 vist ma sain kõne, et tehke nüüd tants ja Koit Toome. Et mul jäi siis vist 2 tundi aega. Ah soo. Jaa. Nii, et ikkagi väga ruttu siis koer oli valmis tegema selle suurepärase etteaste. Kas on nii, et iga koer on võimeline tantsima? Või on seal mingisugused piirangud ka, et mõni koer ikka löö või maha? Piirang on omanik. Takti ei pea. Ainult omanik. Et selles mõttes vahet ei ole, mis tõug on, kõik võivad tulla oma koertega näiteks teie juurde ja teie õpetate nad tantsima. Just, ja loomulikult ma vaatan, et ka teie peate olema ikkagi nõtkete puusadega, et Loola teeb oma osa ära, aga... Tead, loomadega on niimoodi, et kui loomad on laval, siis keegi neid inimesi eriti ei näe. Ma ei usu, et te mind nägite, või ne? Meie nägime. Kõik vaatasid. Me väga jälginud küll, ikka tahaks näha koera. Mis kõige raskem trikk on, mida üldse Loolale või üldse koerale õpetada? Siin lama ja istu suudavad paljud teha, aga sealt edasi? Igal koeral on see täiesti erinev, aga põhimõtteliselt see viimane trikk, mine puhkama, on tema jaoks küll kõige raskem, sest 10 aastat ma olen järjest talle öelnud, et kui sa lähed lamama ja ma käin sind torkimas igat pidi, siis sa pead olema ainult sellises asendis, et on küünarnukid ja siin puusade vahel ja kuhugi sa ei tohi ära vajuda. Ja nüüd sa hakkad talle õpetama tegelikult mine puhkama, et lösuta on ja, et see võiks nagu tegelikult tükk aega. Aga näitame mõned meelistrikid veel ette, mida koera on võimeline, või mida Loola on võimeline siin otse tead, kõik trikid on meelistrikid, kui kotletti saab. Absoluutselt. Minul on täpselt samamoodi. Nii kui kotletti on, et võin visata saltosid nii, kus jaksan. Mulle meeldib, kuidas Loola sulab meie diivaniga hästi ühte, et peab jälgima, et kus on koera kontuur. Nüüd võeti kast välja. See on tegelikult üks selline, see jõuluvana trikk on ja, et kõigil on kodus silmapesukaus või mingisugune, ja Loola juba teab, mis ta tegema peab. Ta juba teab, et kui ta läheb sinna sisse, siis saab kotletti. Istu ka. Sabamakus ka ära või? Korras. Mina nii kõva mees ei ole, et mul on käskus ikka kandma. Ma ise ei tule selle peale, ma pean kasti ronima. Nii, kas veel midagi saame kiirelt näidata? Nii, nüüd tuleb... Peale. Tõsi. Nii, peale. Ja läheb poodiumile. Istu. No vot, kui tubli. Kas koer muide võõra inimese käsklusi ka võib kuulata või peab olema väga kuidagi... Tead, sa võid proovida. Tegelikult koer, kui sina õpid mitut võõrkeelt sa oskad? 0 koma. Tema iga inimesega eraldi suhestudes õpib uue keele, sest iga inimene ütleb seda sama istu erineva intonatsiooniga ja Tule istu sinna siia, teeme proovi kohe. Loola,
Loola. ma annan su kotletti, Oi, see kotlett sobib. aitab, see motiveerib, on ju. Nii. Proovid ise ära ise. Jah. Nii, Loola. Istu. Oi, kui tubli. Lama. Tubli koer, ma olen suure Terve suure. Ma arvan, et elu parim otse-eeter on Loolal küll praegu. Absoluutselt. Kui inimesed tahavad koertega tulla sinu juurde trenni, siis kuhu nad peaksid pöörduma? Otse minu juurde. Ja kus see koht on? Mõtle otse välja. Kei Kvartstrom on minu nimi ja seal kindlasti leiab igalt poolt üles, et meil on niisugune ühiskond praegu, kus kõik on Facebookis ja netis olemas. Nii et võib julgilt kirjutada, kui on soovi oma koera trikki õpetada. Ja ei pea olema tõukoer, võib olla ka elegantne kraans. Ei pea, see on üks müüt, et tõuta koera saab ka koolitada. Noh, võtta saab, on ju? Saab. Ja suur tänu tulemast. Te olete väga tublid. Loola, sa said suurepäraselt hakkama. Aitäh!